Tangsalo kaisa kokthum pandani bisingtwi State BJP mondolni khorokdokchi kwtal achukphang eba President ni mung saklaijakha. Manjakha State BJP General Secretary Bipin Debbarma tei State BJP Media in-charge Sunil Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. A salo kokthum panda khwlaiwi khorokdokchi kwtal mondol President ni mung saklaimung rwjakha. Kwtal mondol President member rok wngkha Simna mondol President Indrajit Debbarma, Bonomalipur Arindam Chaudhary, Majlispur Ranjit Rai Chaudhary, Mandai Abhijit Debbarma, Takarjola Nirmal Debbarma, Pratapgarh Swapna Das, Badarghat Monish Deb, Kamlasagar Kajol Sarkar, Bishalgarh Topon Das, Golagati Narayan Debnath, Surjomoni Nagar Minto Debnath, Chorilam Topon Das, Boxanagar Anil Chandra Das, Nalchorni achukphang wngkha Lokajit Debnath, Sunamura mondol achukphang wngkha Subrojit Das, Donpur mondol achukphang Bipul Mojumdar, Ramchandra Ghatni achukphang Sukesh Debbarma, Khowai mondol achukphang Anukul Das, Ashrambarini mondol achukphang wngkha Jayanta Debbarma, Kalyanpur mondol achukphang wngkha Nitai Baul, Teliamura mondol achukphang wngkha Achinta Bhattacharjee, Krishnapur mondol achukphang Dhananjay Das, Bagma mondol achukphang Omor Jamatia, Radhakishorpurni achukphang Sani Saha, Matabari mondol achukphang Biswajit Marak. Abo hai kheno Kakrabon, Salgora, Rajnagar, Bilonia, Santribazar, Rishyamuk, Julaibari, Monu, Sabrumni mondol achukphangni mungbo saklaijakha. Ompinagarni mondol achukphang wngkha Satya Mohan Jamatia, Omorpur mondol achukphang wngkha Ujjwal Dotto, Korbuk mondol achukphang wngkha Osim Tripura, Raima Valley mondol achukphang wngkha Dharmamanikya Tripura, Kamalpur mondol achukphang wngkha Sompa Das, Surma mondol achukphang Subhasis Ahir, Ambassa mondol achukphang Ajoy Adhikari, Koromsora mondol achukphang Sanjit Debbarma, Samono mondol achukphang Rajiv Chakma, Pabiachora mondol achukphang Santosh Dhor, Photikrai mondol achukphang Tarun Kumar Das, Chandipur mondol achukphang Pintu Ghosh, Kailashahar mondol achukphang Pritom Ghosh, Kurti Kodamtola mondol achukphang Bimol Purkayastha, Bagbasa mondol achukphang Bikash Nath, Dharmanagar mondol achukphang Samol Nath, Jubarajnagar mondol achukphang Kiran Shankar Debnath, Panisagar mondol achukphang Vivekananda Das, Pecharthal mondol achukphang Rajiv Chakma tei Kanchanpur mondol achukphang wngkha Birendra Kor. প্রথমে আমি জেলা, তারপরে মণ্ডল, তারপরে যে আমাদের ক্যান্ডিডেট বা যিনি মণ্ডল প্রেসিডেন্ট হয়েছেন, তার নাম আমি বলবো। সদর রুরাল, নাম্বার 1 সিমনা, শ্রী ইন্দ্রজিৎ দেববর্মা, 2 মোহনপুর, শ্রী কার্তিক আচার্য, 3 বামুটিয়া, শিবেন্দ্র দাস, 4 বরজলা, শ্রী রাজীব সাহা, 5 খয়ারপুর, শ্রী রাজেশ ভৌমিক, 10 মজলিশপুর, শ্রী রণজিৎ রয় চৌধুরী, 11 মান্ডাই, শ্রী অভিজিৎ দেববর্মা। সদর আরবান, 6 আগরতলা, শ্রী তাপস ভট্টাচার্য, তপন ভট্টাচার্য, 7 রামনগর, শ্রী অমিতাভ ভট্টাচার্য, 8 টাউন বটদ্রবালী, শ্রী শ্যামল কুমার দেব, 9 বনমালীপুর, শ্রী অরিন্দম চৌধুরী, 13 প্রতাপগড়, শ্রীমতী স্বপ্না দাস, 14 বাদারঘাট, শ্রী মনীষ দেব, 18 সূর্যমণিনগর, শ্রী মান্তু দেবনাথ। সিপাহীজলা নর্থ, 12 টাকারজলা, শ্রী নির্মল দেববর্মা, 15 কমলাসাগর, শ্রী কাজল সরকার, 16 বিশালগড়, শ্রী তপন দাস, 17 গোলাঘাটি, শ্রী নারায়ণ দেবনাথ, 19 চরিলাম, শ্রী তাপস দাস। সিপাহীজলা সাউথ, 20 বক্সনগর, শ্রী অনিল চন্দ্র দাস, 21 নলছর, শ্রী লোকজিৎ দেবনাথ, 22 সোনামুড়া, শ্রী শুভ্রজিৎ দাস, 23 দনপুর, শ্রী বিপুল মজুমদার, খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট, 24 আরসিঘাট, শ্রী সুকেশ দেববর্মা, 25 খোয়াই, শ্রী অনুকূল দাস, 26 আশারামবাড়ি, শ্রী জয়ন্ত দেববর্মা, 27 কল্যাণপুর, শ্রী নিতাই বল, 28 তেলিয়ামুড়া, শ্রী অচিন্তা ভট্টাচার্য, 29 কৃষ্ণপুর, শ্রী ধনঞ্জয় দাস। গোমতী ডিস্ট্রিক্ট, 30 বাগমা, শ্রী অমর জমাতিয়া, 31 আরকেপুর, শ্রী সানি সাহা, 32 মাতাবাড়ি, শ্রী বিশ্বজিৎ মারাক, 33 কাকরাবন, বিশ্বজিৎ সরকার, 34 Ompinagar Sri Satya Mohan Jamatia, 35 Amarpur Ujjwal Dutta, 43 Korbuk Sri Asim Tripura, South Bilak Jela, 34 Rajnagar Sri Joydev Sarkar, 35 Bilonia Sayantan Dutta, 36 Santirbazar Sri Debashis Bhowmik, 37 Rishyamukh Sri Nakul Pal, 38 Julaibari Sri Sujit Dutta, 39 Manu Sri Bipul Bhowmik, 40 Sabrum Sri Gautam Tripura, Dhalai District, 44 Raimabeli Sri Dhanna Manik Tripura, 45 Kamalpur Champa Das, Srimati Champa Das, Swapna Das, sorry. Champa Das, 46 Surma Sri Subhasis Ayar, 47 Ambassa Sri Ajay Adhikari, 48 Karamsara Sri Sanjit Debbarma, 49 Samonu Sri Rajiv Chakma, Unakoti District, 50 Pabiachara Sri Santosh Dol, 51 Fatikroy Sri Tarun Kumar Das, 52 Chandipur Sri Pintu Ghosh, 53 Kailashahar Sri Pritam Ghosh, 59 Pecharthal Sri Rajiv Chakma, North Tripura. 54 Kuddi Kadamtala Sri Bimal Purkayastha, 55 Bagbasa Sri Bikash Nath, 56 Dharmanagar Sri Semal Nath, 57 Jubrajnagar Sri Kiran Shankar Debnath, 58 Panisagar Sri Vivekananda Das, 60 Kanchanpur Sri Birendra Kar. এই হলো টোটাল সাতটা বিধানসভা মণ্ডল প্রেসিডেন্টের নাম। উপস্থিত সকল ইলেকট্রনিক্স এবং প্রিন্ট মিডিয়ার সাংবাদিক বন্ধুগণ, আজকে আপনারা শুনেছেন যে আমাদের সারা ভারতবর্ষের সঙ্গে আমাদের রাজ্যেও সাংগঠনিক পর্বের কাজ চলছিল এবং এই সাংগঠনিক পর্বের কাজের মাধ্যমে, শোনা যাচ্ছে কি? সাংগঠনিক পর্বের মাধ্যমে আমাদের বিভিন্ন স্তরের, বুথ স্তর থেকে রাজ্য স্তর পর্যন্ত আমাদের সাংগঠনিক কমিটি গঠন হবে এবং ইতিমধ্যে আমরা বুথ স্তর নির্বাচন এবং কমিটি গঠন প্রক্রিয়া সমাপ্ত করেছি। আমাদের রাজ্যে 3352টি বুথ আছে। আমরা সমস্ত বুথে আমাদের কার্যকর্তাগণ গিয়েছে এবং সেখানে গিয়ে booth committee formation করেছে। আমাদের এই প্রক্রিয়াটি শুরু হয়েছিল অক্টোবর মাস থেকে। সেই অক্টোবর মাস থেকে শুরু করে তার আগের থেকে আমাদের বিজেপির প্রাথমিক সদস্যতা অভিযান চলছিল এবং প্রাথমিক সদস্যতা অভিযানের শেষ হওয়ার পরে আমাদের সক্রিয় সদস্যতা অভিযান চলছিল। আমাদের রাজ্যের যে টার্গেট ছিল, সেই টার্গেট আমরা পূরণ করেছি। সক্রিয় সদস্যতার টার্গেট পূরণ করে আরো অতিরিক্ত সক্রিয় সদস্যতা হয়েছে। এটা একটা কন্টিনিউয়াস প্রসেস এবং এই কন্টিনিউয়াস প্রসেসের মধ্যে এক জায়গাতে থেমে থাকার কোনো সুযোগ নেই, কারণ যারাই ভারতীয় জনতা পার্টির আদর্শে উদ্বুদ্ধ হয়ে ভারতীয় জনতা পার্টির সদস্যতা গ্রহণ করতে চায়, আমরা তাদেরকে সদস্যতা দেই। কাজেই আমরা একটা শুধু নির্দিষ্ট দিন করেছিলাম, যে দিনের মাধ্যমে আমরা সাংগঠনিক প্রক্রিয়া শুরু করার আগে যারা যারা প্রাথমিক সদস্য হয়েছে এবং যারা সক্রিয় সদস্য হয়েছে, তাদের মাধ্যমে আমাদের যে কমিটিগুলো গঠন হয়েছে। তো এই কমিটি গঠন করতে গিয়ে আমাদের রাজ্যের গত 11ই নভেম্বর থেকে 30 নভেম্বরের মধ্যে আমাদের বুথ কমিটি গঠনের কার্যক্রম চলছিল। এই কার্যক্রম আমরা সর্বভারতীয় যে national returning officer doctor কে লক্ষ্মণজি, উনি একজন সম্মানীয় এমপি, উনি আমাদের রাজ্য নির্বাচন কমিটি গঠন করেছিলেন। সেখানে আমি ছিলাম state returning officer, আমার সঙ্গে সহ রিটার্নিং অফিসার হিসেবে দুজন ছিল। তাদের মাধ্যমে আমরা কাজ শুরু করেছি এবং আমাদের এই কাজটা শেষ করতে গিয়ে আমরা জেলা পর্যায়ে আমরা একজন রিটার্নিং অফিসার এবং দুইজন সহ রিটার্নিং অফিসার দিয়েছি। মণ্ডল স্তরে প্রত্যেকটা মণ্ডলে একজন করে আমরা মণ্ডল সংগঠন পর্ব সহযোগী নিয়োগ করেছি, যার ফলে জেলাতে 10টি জেলা, আমাদের সাংগঠনিক 10টি জেলাতে আমরা একজন জেলা রিটার্নিং অফিসার এবং দুইজন সহ রিটার্নিং অফিসার করে 30 জনকে আমরা অ্যাপয়েন্টমেন্ট দিয়েছি। Asalo abo hai kheno khorok dokchi kwtal mondol president ni mung saklaijakha kaisa kokthum pandani bisingtwi. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.